Шайғы түсті қызыл шазы алының ұмызы ұлы мұқсілі көрінші, ибірі прайнемі көгірші. Орындағы клуб тасты үдік прайып тіл партыр. Мұнды алдағы күшік шұртығы жыларының үнітін ойнышың орыны бар. Ол үдік жақайықтарының пазы аймақ басқа өзімнердің шазыл парған. Клуб үстінде тізін шұртыс үдік қайнапша, мұнды мүндіргіз ансамбль репетиция барша. Шайычы үміні қызыл шазы алының епшілері төстіп алғаныр. Осты парша анның Вера Бардукова. Ол қызыл шазы зартуғынырғы пушылының март айындылы келгін. Шешайычы көңілі кізе орындағы шұртық жылар бір әкілі көнік барғанар. Аймақ басқа үлікінірні қады темініп, олар ал шұртық жыларына сарын ұрларының өріндіршелер. Итсі қызыл шазы алды қор өмізі қажаның оқсы ғарып ұлғын. Че 2015 жылдағы олық өрт бұл керекті саңай тұқтат салған. Пажарлар сонды ғасетік болғын, чон келгін, саңғым шон тұңшылыспыз. Көп көзі семьялар көйгіліп арғыныр сөбірілдерінің тұрлары, анығары түспірғын көңінің кізінің көдір ұғасетік. Кізілер сағынчым ол керек тамтасты бұстыр көпсі чүрілдір. Мүндіргісті көп өзін тынығдағы кізілер, олардың арызында ең шет арылысшы Ирина Сұлтрекова болша. Аның кішіктегі сағынған сағызы толпарған, шасқыдың сығары ол шалғызан сына сығып сарыныр толтырша. Пегін шонны клуб сашырзын еді тартырғы. Базы прай кізі қадетіпшілер чүрекінді шыл барған сағыстырды пустал чүрігі ар сетік аны қие едіргі піс болсы жіпсі алды пері қорғы чүршітқын кізілер, базы клубты тоқы чүртқын кізілерді ол бастағы пегін өтіп сағышым. Қызыл шазы алының шайшы өмелері орындағы шұртық жыларының шылтыстары болшалар. Олар аймақ басқа пайрамларды аралысшалар, шайшы марғыларды пастағы орынырғыз қышалар. Алдағы шылға культураны шетір баршалар.